3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de aerlawq. Nymrcif yawqha navluf paeq yamawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma aerlawq. Nymrcif gar ngaq naeq-aer lavkav gar ya-anr lar aqyuif nyir yawqha navluf maqaer lawq. Yawmuiq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma. Uqshoe nar aqnyir saqlaq ma maqlir nae yamawr joe maeq lawq lawq. Tiqkawv lof Miqyaer car jaceuq yamawr joe maeq lawq. Nymr nar beu ngaq naeq-aer yamawr joe nga lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer aerlawq. Laqkhaq caer mya aerlawq aqyuif nyir deuq. Tiqjawr tiqpov lof-aer aqyuif nyir nae yamawr taf-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf aryamq khawfni parya mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae lawq. Teumirnae nymrcif nar khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer gar nae maqngeur-eu lawq. Ngar jawrnan jawr ngaq mir khawfni ghaq bif yaf ma garkawv kawv nae heu khof lafkhoer 2025 khof lafkhoer nuima lafkhoer Miqyaer jeq aernoeq naeqlaf-eu mirnae yawnymr nymr laer guiqlanq dawq laeqhmq taq khawf ngeur ma lawq. Ngaq-euq daefzir-anr khawfni guiqlanq pyeuf-awr nae aqyuif nyir gharduq khawfni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma lawq. Nar, heugar aqyuif nyir deuq ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer nymr aryamq nar beu yawcaev caev nya de lawq. Heu tiqhaeq beu 12 siq lafkhoer jawr-ir-awr, nymr tiqsiq baqla anrlar mya-awr lawq. Yawcaev caev heu caev mya-awr lawq. Tsaqtsaq ni teumirnae luf ka mae, luf keuv ka, luf keuv ka deuq gharduq-anr jaev arnavni caev paq maqsiq-awr lawq. Jaqlaer baw mirnae lawr. Nar beu teumirnae yawqha yawqha hawsav-awq laer lawr, yawlmr lmr laer jawr-awq laer ghaq bif mawf mya-awr lawr. Nar beu nymr sarkaq aryamq nar beu khof shir anr ler nae aqdui-aq haeq gar iqnan Miqyaer guiqlanq baqdanae 12 nan byanlar nga-awr lawq. Hawkhof khoerlof nmr ghawqni Miqyaer siqnya naeqlaf taef-a laer noeqtmq ma lawq. Gar aqyuif nyir deuq gharduq khawf mr-a. Teumirnae nymrcif nar ngar dawq nyiq jeq dawq aerjeq aerkeuv keuv aer ma-awr lawq. Aqkaq dawq hawr ma dawq naeq lawr. Aerjeq aerkeuv keuv nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ သူငယ်ချင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်တွေ့ဆုံတွေ့ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အတူတကွပေါ့နော် ဆွေးနွေးခွင့်ပေး ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းသလို ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း ကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီညပေါ့ ဒီမှာ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့ အရာများ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးပေးပါ။ သူတို့က ဆုတောင်းဖို့ အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ အားပေးချင်တဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးလာပေးပါပေါ့။ ပြီးတော့ အကြံဉာဏ်ပေးချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ရပါတယ်။ ကျွန်တော် သားမီးအတွက်ပေါ့နော် ဆုတောင်းပေးနေတယ် ကြော်ငြာပေးမယ်ဆိုတဲ့အရာဆို အကုန်လုံးလည်း ရပါတယ် လက်ခံပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်ကြည့်ပေါ့နော် ဒီဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြားနာတဲ့ ရရှိတဲ့အပေါ်မှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ မဆခြင်း ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ သက်ရောက်ပါစေလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတဲ့ကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဆိုတော့ ကျွန်မတို့ပေါ့နော် ဒီည ခုနကတော့ ညီမလေး ဆရာမ မလေးနဲ့ ဘုရား သီချင်း ချီးမွမ်းသွားတယ်ပေါ့။ အခုကတော့ ကျွန်မနဲ့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ live ပေါ့နော် ဒီအခါ Irish ကနေ လုပ်တဲ့ live တစ်ခုစီတိုင်းကို အမြဲတမ်း ကြည့်မအားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဒီအစီအစဉ်တိုင်းကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့်ပေါ့နော် လိုအပ်ခြင်းများရှိတယ်ဆိုလည်း အကြံဉာဏ်ပေးပါ။ ပြောလို့ရပါတယ်လို့ တောင်းဆိုချင်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ ကျေးဇူးတင်တယ် အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ live လုပ်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာ အသံမကြားရဘူး အသံကတော့ နှေးတိုးတယ် အသံကတော့ လုံးဝပြတ်သွားတယ်ဆိုပေါ့ အချိန်မီ ပြောပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဒီကျွန်တော်တို့ အခါ Irish မှာရှိတဲ့ staff တွေ ကျောင်းဆရာ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေ ကလေးတွေအတွက် ဆက်လက်မှ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ဆရာကို တောင်းဆိုချင်ပါတယ်လို့။ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqjawr navluf can deuq jaer haw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar maqle anr siq khoer arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq le ma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le anr ma arlawq. Miqyaer aqdui ghaq uqdzan dawqduq-anr mae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le, ngar mirnyaef ngar paq deuq, nyaef nyaef tawq ma ghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bi can-awr nae, gargar jeq bi dzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le, ngar mirnyaef ngar paq deuq, nyaef nyaef tawq ma ghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanrkar bae bi can-awr nae, gargar jeq bi dzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le, ngar mirnyaef ngar paq deuq, nyaef nyaef tawq ma ghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma, Kali-aq zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqlanq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aerkhawf ghaq nav tsaqtsaq-aer aerkur ma. Miqyaer guiqlanq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aerkhawf ghaq nav tsaqtsaq-aer aerkur ma. Miqyaer guiqlanq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aerkhawf ghaq nav tsaqtsaq-aer aerkur ma. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yawma shirbyov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma, Kali-aq zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Aqdui nae lawr aqmyanluf guirdeuv naeq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mae lawr. Maeqhu paw yawjawr navluf guirdeuv-awr nae, aqdui ha-anr hawpir naeqlaf-awr deuvpir naeq aqmyanluf deuvpir naeqlaf ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali mae lawr. Teumirnae Yeqsur lafkhoer dawqcar-eu bymr jir-aer lawr, sardawq kawqnymr laer bof nar-aq, narhaq ler nya mae lawr. Jeq yaerdawq kawqnymr pawnae yurdav taq-euq gar sardawq kawqnymr laer bof nar, anrler-awr nae narhaq nya mae lawr. Arciv yawkawr-a lawr, dawqcar-eu bymr nar lawr. Nar arni dawqtsuif yawduq ma meuq dawqcar tiqbymr pyeuf mae lawr. Teumirnae nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma-a lawr. Khofsheuq-eu lafkhoer aqdui ha haeq laer narhaq mawf nya aqyuif aqnyir deuq, 2025 khof lafkhoer, 2024 jir-anr 2025 khof lafkhoer lar-anr ngae lawr. Miqyaer nae aryamq yuf ngae, Miqyaer nae aernaeq laf-eu dawq, Miqyaer nae ghaq bifnaeq laf-eu dawq, aqyuif aqnyir deuq jav ma laf laer lawr. Miqyaer nae aryamq yuf-eu jav ma laf laer narhaq mawf mir-a lawr. Aermawf jav farguq laer aer-a laq. 2025, 2024 jir nae 2025 laer le-anr ngae beu hawrjeq nga lawr. Khofshif-anr laqkhaq caer-eu tiqdeuq nav beu jawr paq nga laer lawr, tuqtuq tuq-eu cawqpav mae lawr. Heulof deuq janr nar-aq, tiqdeuq nav uqduq tanqnymr khawf ir laer lawr. Ghawqmya jeq janr nmr jav paq. Arni, ngaq-euq gharduq nar ngar, ngar jir Miqyaer nae aryamq yur-eu jav ma lawr. 2024 khof lafkhoer Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-awr nae nganyaf maya-a lawr. Cawqtoeq cawqdav jav lof khawfni ghaq baq baq lar, ghawqmya jeq, nyaef suq lar jeq jav lof khawfni, 2024 khof lafkhoer Miqyaer lafkhoer yanpar saqsaq nya-awr, 2025 khof lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-awr nae, iqnan keuvni bidaef keuv naeqlaf-eu tafler maeq pawni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer sheuqghae naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma-a lawr. Nar 2025 khof-anr lar-anr ngae tiqjawr haeq laer dawq-eu dawq, Miqyaer ngaq-anr tov lof-aer aernoeq naeqlaf-eu gar dur mir-a lawr. When you believe, ภาษาอังกฤษ nar beu when you believe, aqkaq nar beu nawr jan nar, maqdawq nae ya-anr nar သင်ယုံကြည်လေ-a lawr. သင်ယုံရင် ယုံတဲ့အတိုင်းရမယ်။ သင်ယုံကြည်ရင် ဘယ်အရာမဆို ပြောချင်တာ ကျွန်တော်ဒီ 2025 ခုနှစ်မှာ ဘုရားနဲ့ အချိန်ယူပြီးတော့မှ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ရှိတဲ့ လူတိုင်းမှာ အတိတ်တော်အရာ ဘုရား ဖွင့်ပြခြင်းရှိမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဆိုတော့ သေတ္တာထဲမှာ ဒီည ခွန်အားပေးချင်တာကတော့ သင်ယုံကြည်ရင် သင်ယုံကြည်ရင် ယုံကြည်တဲ့အတိုင်း သင်အသက်တာထဲမှာ ဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ ကျွန်မယုံကြည်ရင် ကျွန်မယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ကျွန်မရဲ့ အသက်တာမှာ ဖြစ်လာ။ ဒါက ဘုရားစကားဖြစ်တယ်။ ကျွန်မပြောတဲ့အရာ မဟုတ်ပါတော့။ ဘုရားစကားဖြစ်တယ်။ သင်ယုံကြည်ရင် သင်၌ဖြစ်မယ်။ မဖြစ်လာတဲ့အရာ ဘာဖြစ်လဲဆို မယုံလို့။ Nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav-a lawr. Tov ngeur nar, maqpyeuf lar-eu jeq mirnae maqpyeuf lar laer nar, dawr nar ya aer nar beu maqjan mirnae nga lawr lawr. Nar heukhof lafkhoer nawr jan nar laer aer-eu dawq teu dawq, Miqyaer aernoeq naeqlaf gar dur nya lawr, ngaq daefzir lafkhoer lawr. Teumirnae ngar, nawr jan nar laer 2025 khof lafkhoer ngar janrmawf-eu jeq aqjeq ghawqmya maqjav ma-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq khawf jav taef laer noeqtmq ma. Nawr jan nar pyeufler nya mae-a lawr. Teumirnae nymrcif aqyuif aqnyir deuq nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf mawf aqjeq garkawv nga laer aernar, nawr jan nar laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Ghawqmya jeq maqjan coer mya lawr lawr, aqdui ha daefzir lafkhoer jan ma laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq ya jan, aqjox-aer jan, jan nar aqjeq pyeuflar-eu-a lawr. Nar maqjan nar lawr laer lawr dawq nar-aer. Aerkhawf ni nymrcif nar nawr jan nar laer aer-eu garkawv uqdzan tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Garkawv kawv nar ngar jawrnan jawr ngaq mir mir khawf ni, haeqgar hawdeuq nawr yamawr taef-a lawr. Ghaq bif ma. Aerkhawf ni nymrcif tiqpov ghaq parbi khoflar jeq khawf ni ngeur ma-a lawr. Nar, aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar daefzir lafkhoer nawr ngar kharjan lof-aer pyeuflar nga. Teumirnae yawqha-euq nuinoeq heu lawr, nuinoeq heu khar noeq lof-aer, khar noeq lof-aer noeq ghae shawq nar lawr, jan ghae-awr nae, khar noeq yawqha nae khar noeq yawqha nae kharjan lof-aer mrdov shardov laf nga tsawrhaq lawr. Teumirnae, aqgar, arlawq, tiqkawv lof-aer aqduimaf ghaq yurgeuf lafkhoer lawr ir ma. Yaerbof-eu deuq tiqkawv laer guiqlanq ma. Yorhaq deuvma 14 deuv yaf 1 lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae. Nawmaf Miqyaer-anr jan-anr ngaq-anr khawf jan laer yaerbof deuq lafkhoer byacaevni aertaq mae. Heu nar aqsur ghaq nae ngaeqdawq pyeuf nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqdawq pyeuf mae lawq. Nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae. Nawmaf Miqyaer-anr jan-anr ngaq-anr khawf jan. Ghawqmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer nuima maqsar ni, nuisar maqza ni ghawqmya jeq ghawqmya pov ya tanqpuq nya lawq. 2024 khof lafkhoer khawfni jav yaf daef nuima maqsar-eu jeq ghawqmya jeq lawq. Aerkhawfni, Miqyaer aer-eu, nawmaf ngaq-anr jan nar, Miqyaer-anr jan-awr ngaq-anr khawf jan aer-a. Miqyaer khawf jan laer Yeqsur Kali aqyawf khawf jan laer aermawf-eu geuf. Nar teumirnae lawq, nuima maqsar jeq lavsar naeq nya ngaq Sanqpaq Miqyaer mae. 2025 khof lafkhoer nuima maqsar jeq cawqdoeq cawqdav maqjav laf laer nar khawfni heulof-aer mawf jir maqngeur lawq. Nuima maqsar jeq-eu yapuq yamawr daef cawqdoeq cawqdav jav lar taef. Aerkhawfni, nuima maqsar taqghae laer aer-eu maqkeuv lar minav aertaq heu-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqgar jar kawv javlar ngae cawqdoeq cawqdav coeqtanq coeqtanq tiqjawr nuima maqsar jeq ya tanrpuq lawr ni, or, nuima bi sar lar nya ghaq Sanqpaq Miqyaer ngaq nae jawr mae, ngar Miqyaer-anr jan ma. Garkawv gar nae ngaq-anr nuima sar ni Miqyaer ngaq-anr janrnaeq nya mae laer lawq. Miqyaer-anr jan-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae aqdui aqjan ngae tiqjawr yawshawr saflar nae sheuqghae naeq-aer nae haeqgar nae buq-ir ni nuima sar lar ni Miqyaer janrnaeq nya mae laer lawq. Teumirnae yaerbof-eu deuq Yorhaq deuvma 14 deuv yaf 1 lafkhoer lawq, nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae, nawmaf Miqyaer-anr jan-anr ngaq-anr khawf jan laer byacaevni aertaq-euq mae lawq. Teumirnae nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav aer lawq. Haeqgar dawq heudawq nymrcif bi noeqtaq mawf mir-a lawq. Nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav. Nawq-eu daefzir maqpyeuf lar haw-eu jeq, nawr pyeuf mawf gar nae maqpyeuf lar haw-eu jeq, iqnan keuvni maqpyeuf lar-euq khoernar, jan heu lawq, Miqyaer lafkhoer jan zif lar-awq laer heulof kurcawq ma. Jan heu jir lawq, povpov lavlav ghae nar jir tiqjawr maqpyeuf lar nga lawq. Nawr cawqtoeq cawqdav jav nymr jav lof khawfni, jan heu lawr, nuijan-eu khaqduq ni nyaef zif taq nar, nawr jan nar, nawq nae noeqtaq-eu teu aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer janrnaeq nya nga lawq. Nawr jan nar, maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof kurcawq mawf mir-a. Iqnan nawr pyeuf mawf jeq jeq lawr maqsiq. Ngar pyeuf mawf jeq jav ma lawq. Teumirnae jan nar maqpyeuf lar nya tiqjeq ma. Aqsur ghaq ya jan, Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan ngae tiqjawr, yawshawr saflar sheuqghae laer aqdui aqcawq tae ngae, maqpyeuf lar nya tiqjeq maqjav lawq. Yawshawr saflar ghaq-anr ghoe yawshawr saflar guiqlanq shar-awq lawq. Nar, life is a gift. Daefzir-aq lafsawq mae. Nawr iqnan keuvni yadaef haw Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae lawq. Daefzir heu daef hawsher-eu Miqyaer lafkhoer jav nga lawq. Daef-eu, iqnan keuvni yadaef-eu, nawq-eu daefzir iqnan keuvni daefluf heu lawq. Miqyaer nawq ngaq-eu daefzir ymq-mr nae aqyawf gar mr nae arpyar pyar maqjav mirnae zir maqjir-a. Teumirnae Miqyaer guiqlanq baqdanae nawr ngar yadaef nga 2025 khof lafkhoer khawfni lawq. Teumirnae daefzir-aq lafsawq mae. Nawr 2025 khof lafkhoer danqbae nae nawr kuirtof ciq-anr ghae ngaq nymr. Arlawq, yawqnan navluf aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae kuirtof ya ciq-anr nga nar, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqdui arnan-anr nae kuirtof heu ya ciq nga. 2025 khof lafkhoer tiq arlawq, Miqyaer-or, 2025 khof keuv lafkhoer bidaef-anr naeqlaf-awr, iqnan keuvni bidaef naeqlaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghawqghaq bimawf mir-a. Iqnan nawr ngar iqnan keuvni yadaef ha, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Haeqgar garkawv ka aqyuif nyir deuq khawf siqnya taef arlawq. 2024 jir tawpaw 29 nan pyeuflar-euq garkawv arlawq. Jeju Airline, Jeju-eu hawbir garkawv nae tafler-awr nae lawq. Taiq mirkhanq-anr nae-aer Kavliq mirkhanq-anr of-aer gar pyeuflar-eu tsawrhaq 181 ghaq gar nae-aer nyiq ghaq dzer lar-eu taef lawq. Dawqtawvluf shirjir-eu 179 ghaq shirjir-eu. Heu nar, garkawv heu nar lawq, 2024 khof jir tawpaw 2025 urler-eu aryaq-anr, khof shif anr ler lawr, laqkhaq caer jeq khoer, dawqdae gha le, laqkhaq caer dawqdae gha laer lawq. Oe nga. Taiq mirkhanq oe nae or ir pawjawr pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga lawq. Kavliq mirkhanq nar, garkawv kawv siqnya taef arlawq. Hawbir-eu mawr, uqma nae irka ngae tiqjawr miqdzaq dovlar-awr coeqdov-anr nae-aer, haeq heulof-aer miqdzaq cawqpeuv ngae tiqjawr shirjir-eu mae. Aqyuif nyir deuq lawq, khoer-eu lafkhoer anr-eu, hawbir-eu lafkhoer jeqluf-eu deuq-eu daefzir sharnoeq hawsher lawq. Arnavni guv-eu maeqsiq arlawq, yawqha daef. Arnavni guv-eu maeqsiq. Gur khawf gur, yawqha Miqyaer-euq yawqha kur-eu paq. Aerkhawfni, 179 ghaq taf laer shirjir-euq mae. Nyiq ghaq jir lar-eu taef mae. Nar-aq, aqyuif nyir heu-aq, khof shiv anr-ir gharduq nyiq nan kaq taef mae lawr. Aermawf jaev taef shir ha, Miqyaer lafkhoer nya. Aqyawfmaf jirbaq noeq baq dawqdae ghaq nae of-eu, iqnan yashir mae laer lawr. Nyiqshawq aqjeq pyeuflar laer aqdui nawr ngar maqsiq nya. Teumirnae nan-anr nae daefshir ha Miqyaer lafkhoer nya mirnae, Miqyaer ghaq ghoe nae yadaef mae lawr aqdui-aq. Nar garkawv kawv, mirkhanq khanqlanr nmr tsawrmyanr dov mae lawr. Nar-aq, heu-aq bir uqmawr yaqkale ngae, aqyawfmaf-anr sheuqkhof laflar laer lar nae jawr yawqha aqda maf khawf meuq-a ghoe meuq khawf meuq-a lawr. Aqyawfmaf hawmawr-aq lawr, hawbir heugar kale nar ghawqma nae ir-awr miqdzaq puq puq dovlar-eu coeqtov-aer cawqpav ghae khawf ya hawmawr-eu, arnavni nuima cawqpav cawqsaf paq ghae nga. Aqyuif nyir deuq, khoer lafkhoer-a lawr, 179 ghaq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf deuq-anr nar khawfni, saflar Aqda Miqyaer jawrgar le mae lawr. Maqya deuq nar-awq ni, Aqda Miqyaer jawrgar maqya le taef nga lawr. Aermawf-eu jeq-aq, daefzir heu iqnan nyiq shawq aqjeq pyeuflar laer nawr ngar maqsiq nya nga lawr. Teumirnae garkawv kawv nae ghawqmya jeq ngaq-anr khawfni-a lawr, or laer noeq ngae, jawryaq deuq khawf meuq-a gar coeqtov ir ngae ngae lawr. Aqyawfmaf hawbir lafkhoer jiq deuq gharduq noeqkeuv noeqkeuv-aer uqcif khawf maqyuf khaf ler nya lawr, Aqda Miqyaer-or laer lawr. Nar, cawqpav-aer dar lar beu taf laer shirjir nga lawr, nyiq ghaq jir lar taef mirnae, khoer nyiq ghaq khawfni dawqmiq paw, maqcoeq pav keuv dawqmiq paw jeq mirnae dzer ir nga lawr. Nar, jawryaq aqda aqma deuq yawqha pyaeq bawr deuq aqghoe mur deuq jawryaq deuq lawr lawr, arnavni hawqshar shaq-aer ghae ya paq noeqkeuv mir-a lawr. Miqyaer-or laer, aqyawfmaf daefzir-anr nuima maqsar jeq heu yatanq puq ngae, nuisar yanya ni, nawr jawr paw of larni nawr cawba naeqlaf laer guiqlanq shar caw naeq taf-aer tiqjeq maqjanr nya lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr ngaq daefzir ha aqsur aqlaf lafkhoer jav nga laer nar, Miqyaer aqlaf lafkhoer jav nga. Teumirnae 2025 khof-eu lafkhoer-a lawr, nawr aqjeq maqsar-eu nya. Nawr 2024 khof lafkhoer maqjanr tir yaq-eu gardeuq khawf jav dur-a lawr. Haeqgar 2025 khof lafkhoer khawf pi-anr nae lar-eu dur, aqjeq maqsar-eu jeq jav nya-a lawr. Nawq-eu daefzir maqsar maqsar iqnan keuvni khanqlanr lafkhoer nawr noeqluf-eu maqsar maqsar ghaeluf heu aqjeq nya-a lawr. Heu bi sharnoeq mawf mya-a lawr. Nyiq jeq jeq, nawr aqjeq pyeuf mawf nya. 2025 khof lafkhoer nawr aqjeq pyeuf mawf nya aermawf heu-aq, aqyawf tiqlof taef maqjawr ni, artiv tiqtiv-anr taef maqjawr ni, jar tiqtiv le dav-eu lawr. Ngar heu jeq pyeuf mawf nya, heu mr mawf nya, heu janrnya mawf nya laer lawr. Ngaq-euq 2025 khof lafkhoer jav ma-a lawr, ngar pyeuf mawf-eu jeq, ngar mrnya mawf-eu jeq, teumirnae Miqyaer-anr shartaq ma. Nar heulof jawr nae tov nar Miqyaer sar nae sar shuq jur ya jawr-a lar maqngeur-a lawr, yawqha khawf ya laejae mae. Teumirnae, arlawq 2025 khof lafkhoer nawr aqjeq pyeuf mawf nya. Smr jeq tiqjeq, nawr aqjeq ya mawf nya. 2025 khof lafkhoer nawr aqjeq ya mawf nya. Dzeurlaf ngae, nawq nae maqya haw-eu jeq lawr, Miqyaer jawrgar nae nawr aqjeq ya mawf nya. Maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq paq jawrgar nae nawr tiqjeq paq ya mawf jav laq. Maqngeur nar, nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq ya mawf jeq jav nya arlawq. Oe jeq tiqjeq, nawq-euq arpyar aqjeq le. Nawr 2025 khof lafkhoer arpyar daqtaq aqjeq jav le. Or, iqnan keuvni tiqjeq maqnoeq dov-aq, nyir saqlaq ma-eu tiqjeq arpyar maqjav arnar nawr-aq, danqbae nae nawq nuinoeq lof noeqpov noeqpar-awr nae, 2025 khof lafkhoer arpyar daq-awr nae le-awq laer daefdav le-awq laer heulof ghaq bimawf mya. Tsawrhaqzaq arpyar maqjav nar lawq. Aqjox-aer paq nga, saqdaef saqnar maqanr ni aqyawf tiqlof taef jawrjawr jawrmawf nga. Aqyawf tiqcanr taef lawq. Nawr arpyar jav nar, ngar aqyawf tiqcanr taef maqjawr, ngar artiv gor-a, guiqlanq saflar pawjir artiv gor lar, artiv gor lar mawfnya. Miqyaer-or, ngar heu navmaqtser nawq naeq-aer cawqcawq artiv gor lar mawfnya. Heu navmaqtser yawshawr saflar nawq-anr siqduq mawf dzaeq nya. Iqnan siqnya navmaqtser nyiq shawq siqnya mawf dzaeq nya. Tov nar nawr yaerbof yagui nga, Miqyaer nae aryamq yur nga, guiqlanq yashar nga, aryamq yabif nga. Dzeurlaf ngae-aq, nawr tiqnan lafkhoer 5 navtiq, 10 navtiq, 30 navtiq bif nar, teunar khof danqbae nae yawshawr saflar ngar nawq nae heu navmaqtser siqduq mawf dzaeq nya, siqnya mawf dzaeq nya. Yeqsur-or de, Aqda Miqyaer-or de laer lawq. Tov nar ngar iqnan heukhof lafkhoer nae danqbae nae navli tiq laf, tiqnan navli tiq laf ngar nawq nae aryamq bif ma laer, nawr arpyar daq-awr nae noeqcaev nae mr-aer tiqjawr navli tiq laf teu Nawr arpyar daq-awr nae noeqcaev nae Miqyaer nae aryamq yur ngae tiqjawr. Aerma arlawq, nawq-eu daefzir nawq nae jan-eu lof-aer maqpyeuf lar-eu tiqjeq maqjav, Miqyaer zanqler par janrnaeq gar yamawr taef-a. Arlawq, teumirnae nawq ngaq nuinoeq heu yanoeq par nga aqyuif nyir deuq. Dzeurlaf ngae 2024 khof lafkhoer dzeurlaf ghae bi dzeur ir-awq. Aqdui-aq maqpar yurkhof nya. Aerkhawf ni 2025 khof lafkhoer nawq-eu nuinoeq yawshuif noeq par ngae tiqjawr, aqdui-aq mrjeq sharkawv ni parlar nga, dawq ngae dawqtmr-awq ni parlar nga. Arpyar jav gar le luf mirnae, arlawq, nar aqsurghaq dawqpae taq-awr nae arpyar-eu ya janr-a nar, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae jan-eu lafkhoer kuirtof ya ciq nga. Step by step, tiqtiv sar-ir tiqtiv yale dav nga arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqcawq cawtser deuq aertaq-eu lawq. Heu nar ngar guigar guimawr le lawq, pardmq guigar guimawr-eu ngaq zalar mirnae, 2025 khof lafkhoer nar, daefzir heu, life is not easy. Daefzir heu yawawq awq laer maqghae nga lawq. Ghawqmya jeq ya dzawgeuf jeq jav nga. Nar heu lafkhoer lawq, 20 khof nae 25 khof lafkhoer aqjeq mirnae coeqtuv coeqlar mya nga nar, ngaq janrnya ma, ngaq-anr maqjanr nya nya, ngar maqmr nya nya, ngaq mrnya ma laer haeq-eu jeq ghawqmya jeq noeq mirnae, myavmyav tiqpav 2025 khof lafkhoer yawqha cawq-eu deuq khawfni smr-eu deuq jawr nga lawq. Ghoe cawq khawf meuq-ar yawqha gaq-eu ma smr deuq jawr nga. Nar-aq, nuima cawqpav cawqsav tsawrhaq khawf jawr nga. Yawqha gaq nae bi byaerdzae laf, maqngeur nar yawqha gaq ghaq cawq-anr gaq ir-eu laf, maqngeur nar yawqha gaq ma laer noeq, yawqha-anr gaq mae laer noeq-a maqgaq-eu laf, maqngeur nar yawqha gaq saef gar yawqha maqgaq, ghawqmya jeq gaq jeq heu khawfni Miqyaer gaq jeq nae lawr. Heartbroken, heartbroken nar Miqyaer aqdui ghaq-anr cawqpav cawqsav ni maqjanr naeqlaf lawq. Aerkhawfni aqdui ghaq gaq jeq heu aqsurghaq gaq le laer lawq. Nuima heu cawqpav cawqsav aryamq khawfni ngeur nga. Nar, ghawqmya jeq mrlaeq nya nga. Or heu-aq tsaq mae laer noeq gar nae maqtsaq ni lawr, lavlaeq lar jeq ghawqmya jeq jav nya nga. Nar-aq, mrlaeq sharlaeq jeq khawfni ghawqmya jeq javlar nga lawq. Nar, we make terrible decision. Nar-aq, maqmuiq-eu jeq noeqcaev nae, yawmuiq mae laer noeqcaev nae mr ngae taq, or maqmuiq jeq khawfni ghawqmya jeq javlar-awr, ghawqmya pov coqdzae ir jeq khawfni javlar nga. Coqdzae ir nar nawr ya tur khof-a nga, aqyawf tiqcanr tae maqya jawr ni lawq, ya tur khof lar nga. Nar, arsaq saq-aer ngae-aq maqtur khof lar nar-aq, we love yourself. Yawqhar yawqha khawf aqsurghaq le laer maqduq ni pyeuf nga. Heu nar khawf 2025 khof lafkhoer pyeuflar-eu garkawv nga. Heu-aq ธรรมดา but it's normal. Yawqjawr, heu 2025 khof lafkhoer byanlar shaw nar yaqguq aryaq lafkhoer heudeuq dawqtawvluf yapuq yatanq puq nga arlawq. Nar, heugar hawngae tiqjawr lawq, uqjeq jaqlaer, mqtaev taev-eu deuq heudeuq Aqdui-aq uqyaer yaer le nar beu, uqjeuq jeuq uqyaer yaer, uqtaev taev nar beu, pyar pyar laer le mya lawr, uqjeuq jeuq nar beu geu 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 laer, aqyawf laer jir maqpar jeuq mae lawq. Nar jaqlaer baw, uqyaer yaer, uqjeuq jeuq, uqmyawf myawf nar beu, hawr, lafnyir dov khawf saq guv khawf guv arlawq. Ghawqmya jeq noeq noeq-aer guv mya lawq arlawq. Nar, aqdui-aq daefzir lafkhoer, uqjeq jeq, uqyaer yaer, uqtaev taev heu sar, shaqyanq jeq ghawqmyani coeqdanq coeqduq lar jeq javlar nga. Shaqyanq geu jeq-aq, nargawr laf, yaqsiq tsawrganr laf, pyurshuir laf, gaq-eu jeq laf. Heu nar myaqmyaq tiqpav coeqduq garkawv pyeuf nga. Nargawr, aqgeu jeq nargawr, nargawr ghawqmya jeq ghawqmya jeq, aqgeu jeq nargawr laer-aq maqpar aer ma arlawq. Nar, yaqsiq tsawrganr, sanqbof jawrgar nae, arbof jawrgar nae, arbof jawrgor le ma laer noeqtaq arlawq, maqjawrgor ni laeq-ir tsaq-ir jeq khawf jav arlawq. Nar, yaqsiq tsawrganr yawqghaq navluf artiv gorlar mawf mae, aqnaq gorlar mawf mae. Artiv gorlar mawf mirnae laejae duidui deuq ghawqjawr mae, aqnav jawr mae arlawq. Nar tiqdawq nar arbof jawr gar nae arbof sanrnymr maqir keuvni khawfni, byawq gha mur-a gar ciqpyawr nae can deuq khawfni jawr mae arlawq. Nar pyurshuir, yawqghaq navluf pyurshuir-aq loq mae laf nar loq mae arlawq. Aerkhawfni pyurshuir teu yawqha sanqpaq maqya bipyeuf nga. Nar gaq-eu jeq, tiq ghaq tir-aq gaq-eu arlawq. Yawqjir lafkhoer miqsawr-eu yaq gaq-eu, aqda aqma zaqdeuq gaq-eu, nar Miqyaer gaq-eu jeq khawfni heu gaq-anr nga. Nar heu tiq hmq nar tiq hmq coeqtuv laer nga tsawrhaq yaf lawq. Shaqzanq tiqjeq mr nar tiqjeq yatanq puq nga. Heu-aq, shaqzanq heu yatanq puq heu-aq, nawq-eu daefzir Miqyaer pavlaf-eu bi ka keuvni daecuv-eu laer dae maqngeur arlawq. Shaqzanq ngaeq-aer javle nar ngaeq-aer yatanq puq nar, nawr ngar Miqyaer nae ngaeq-aer dawqpae taeqni ngaeq-aer jivle gharduq Miqyaer nawr ngaq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae, shaqzanq heudeuq dawqtawvluf gar nae buq-ir ni nawr ngar maqjanr nya beu. Nargawr nawr ngar maqlav taqnya beu. Mawr jawrgar ir tiq-aer nmr taqler taef aerkhawf ni, tiqdawq nav taqler dawq jawr aerkhawf ni, mawr jawrgar ir nar beu, jaghaq ya dzaq tawf mae lawr lawr. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-euq mawr jawrgar ir nar nmr-aq, nawr ngar lafkhoer baw aqjeq narluf laer bishar-awq ni, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler-awq. Uqma narluf nar le, uqma narluf heu lafkhoer baw shaqguq shaqca uqma heu ur bawma dawqtawvluf aqsur-aq nae bae nga nar, Aqda Miqyaer nae bae-aq, aqyawf nae bae-euq aqdui-aq narluf-eu aqjeq narluf-eu aqgeu gar nar aqjeq nar laer bae-euq ngaq-anr ghoe nar, siqnya dzaeq-eu beu arlawq. Ngeur mae laf iqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq-anr uqma nar nya. Aqgar nymrcif uqma nar nya. Aqjeq mirnae nar nmr maqsiq. Aerkhawf ni Miqyaer-or, uqma nar nya. Heu uqma nar heu nawr lavtaq naeq nya mae laer ngar jan ma. Haeqgar uqma nar-eu gar nawr lavtaq naeq nya mae laer jan ma. Nymr ngaq nuima suqsaq larni, uqma narluf-eu nuima suqsaq lar nuinoeq heu yargar gar maqmuiq jeq, lavbanq lavmuiq lar dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taedzae ma. Uqma nar heu Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler mirnae guiqlanq ma. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler mirnae guiqlanq ma. Aqda Miqyaer nawq nae bae mae, Miqyaer-or, nawr ngar nawq-eu ghaq ghoe ma. Nawq-anr jan ma. Miqyaer-or, nawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr jan ma. Yawshawr saflar-or, nawr maq lavtaq naeq nya, maq cawba naeq nya tiqjeq maqjav. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma laer, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae shar ma. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae dawq yabif. Nar yaeqsiq tsawrganr, or Miqyaer-or, ngar heu maqmr nya nya laer ghawqmya pov noeq haw ma nga jeq lawr. Nymr pov-aq nuinoeq noeqpar ma. Yeqsur-or, nawr janrnya mae. Yawshawr saflar nawr ngaq-anr cawba naeq nya mae. Nawr tiqghaq lan jawr-eu, yasiq tsawrganr bifnaeq nya nawr mae. Ngar haeq gar nyiq taeq-aer ngae heu yamr ngae, ngar maqsiq nya de siqnya larni nawr ngaq-anr maeqnaeq mae laer jan ma. Yawshawr saflar-or de, nawq ghaq ghoe ma. Yasiq tsawrganr bifnaeq nya nawr mae. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma laer lawr. Jan-eu lafkhoer yashaq. Pyurshuir, Miqyaer-or, ngar iqnan haeq-eu myavbav lof-aer jirkar mae. Nawq kavpaf-anr tav lafkhoer nawq-eu kavpaf-anr ngeurmaf nawq-anr kavpaf lafkhoer myavbav anr laer Miqyaer siqnya mae. Miqyaer-or haeq, myavbav maqnar maqpar jir mae. Aerkhawf ni-eu myavbav maqnar maqpar jir mae. Awq ni maqdzaq ni yadzaq laf lar maqngeur ya lawq iqnyir deuq de. Pyurshuir yawqha lo geufmawf nar aqjeq geufmawf nar aqjeq arpyar daq-awr nae lawq yajav. Miqyaer-or, heumyav khof lafkhoer de ngaq-anr lo geufmawf nya. Arpyar daq-awr nae arlawq, nuijan-anr lafkhoer kuirtof ciqdov. Gaq-eu jeq, nawr tiqghaq par gaq le laf. Miqyaer-or, ngar teughaq gaq ler mya. Aqyawf nae yamawr joer khawf Miqyaer nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Nawr tiqghaq par gaq-aer nar Miqyaer aernaeq laer jaja can maqngeur lawq. Maqngeur nar nyiq ghaq luf gaq nar-awq ni, aqho-or, maqlaeq ir ni gharduq yawshawr shawr-aer cawq-awr nae Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi bar dzaq lawq. Miqyaer-or, gaq mya. Aerkhawf ni ngar aqyawf-anr gaq navmaqtser nawr aqyawf-anr gaq mae laer ngar siqnya ma. Ngar yawqhar yawqha gaq navmaqtser Miqyaer nawr ngaq-anr gaq mae laer siqnya ma. Nawq-anr gaq jeq nae dawv byan naeqlaf, nawq gaq jeq nae ngaq-anr ganrdzan naeqlaf mirnae khawf guiqlanq kuir ma. Miqyaer-anr gaq jeq heu aqdui ha nuima lafkhoer hageuf-awr jan lafkhoer hageuf-awr nae Miqyaer-anr gaq khawf nar, Miqyaer-anr gaq jeq nae aqdui ha gaqnya lar nga. Heu arhir huiq nga lawq gaq jeq-eu jeq. Nawr tiqjeq maqaer khawf ni bya byacuf naeq taef khawf ni ghaq gaq mya de laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, shaqzanq heugar nae maqcoeq tuv laer tiqghaq maqjawr nga. Aerkhawf ni shaqzanq heu yamawr joer-euq heu-aq, nawr gar nae ghaq baq baq nae nar-eu paw of khof ir maqngeur-a lawq. Maeqshi paw jan lafkhoer kuirtof ya ciqdav le nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, tiqpov nav tiq ghaq maeqhu paw le ganr le ma laer noeq ngae tiqjawr ghawqmya pov ardanqbae le ganr nya luf dur nga le le ni nar beuq ghaqdoer doer-aer nar, gaq coq ir mya lawq lawq. Ghaq baq maqya baq nga de lawq. Nar-aq, nawq nae arpyar daqtaq gar le keuv mawf nar, ardanqbae think, nawr yashar noeq nga. Nar analysis nar beu, nawq nae noeq khoer lawq. Nawr bofdov-awr nae plan dzanr nga. Heu jir nar heu, heu jir nar heu laer lawq. Nar yamr haw nga, try, yajanr haw nga. Janr haw-awr nae, janr, do, do again, par janr siq. Maqpyeuf laer laq, ghaq baq taq baq par janr siq. Keep on doing, maqpyeuf laer mya, or laejae nae par janr siq. Laejae nae, laejae nae, laejae nae, laejae nae janr nya nae arsaq saq-aer ngae-aq, nawr ghaqler mae. Teumirnae aqdui ha nar laer lawq, arciv le ganr le ma nar, or saqyanq de, uqshoe saqyanq khoerdeuq nae yapuq yamawr ngae tiqjawr ghaq baq baq-aer nae coq-awr nae maqpar turlar coer nga nar. Gardzaq garkawv teu yamawr-eu teu arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Gardzaq garkawv lafkhoer nae aqdui ha maqyawf siqnya nar yawf-awr maqtur nya lar nga. Uqshoe, uqshoe arlawq, uqjeq jaqlaer laer ma lafkhoer, khoernavni uqjeuq jeuq uqyaer yaer-eu uqtaev taef khawfni, tiqjeq-iq maqngeur ni, uqjeuq jeuq uqyaer yaer gar, oerpav aqyawf nae yawdav lef ma laer noeqtaq arpyar keuvle keuvni yaw-eu arjir tiqdeuq jawr nga. Arlawq, nar, arjir-eu gar maqir keuv minav-aer arlawq, arjir tiqdeuq jawr nga. Arjir maqir-anr siq khoer, aqgar garkawv kawv arjir ir ma arlawq. Aqdui ha yawqha arpyar lekeuv ma laer noeq ngae tiqjawr, aryamq dawq heu khawfni yaer heu nga. Sanqpaq Daqvir lawr 12 khof dawq nga. Aqbyaqhaq 25 khof dawq nga. Yorsaev 13 khof, Noraq nar 120 khof. Nar, nawr ngar tiqjeqpaq-anr dawqluf nar khawfni, Miqyaer-euq aryamq, muiqdui dui aryamq pyeuf mirnae, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq laer aqyuif nyir dawq lof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nawr jawr nar, maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Narhaq gar heu ghaq bif-awq siq ni, come on, you can do it. Ni-or, nawr janrnya mae. Heu-aq yawqhar yawqha ghaq bif-eu dawq arlawq. Uqshoe gar nae laer le lawr, arpyar lekeuv nae ghawqmya pov coqdzae ir, ghawqmya pov ya ngoer, ghawqmya pov coqtoeq coqdav ya jav ngae, uqjeq jaqlaer laer ma uqtaev taev teu yatanq yapuq-anr tiqjawr ngoer ngoer khawf, maqpar janrnya mya, ghaq bavbav mya, coqdzae ir mya, maqpar le ganr mawf mya, maqpar le coer mya laer ghawqmya pov ghaq bavbav laer ni coqdzae nae yawf ir-eu jav lar mya arlawq. Aerkhawfni, yawqhar yawqha ghaq bif heu aryaer huiq nya aqyuif nyir deuq. Ngar yawqhar yawqha lawr laer pyawq haw-anr haw-awr nae, kaqtsov haw nae lawr pyawq haw-anr haw-awr nae ghaq bif-eu ya ni, come on, you can do it. Ni, nawr janrnya mae. Ni, nawr janrnya mae. Ni, nawr janrnya mae. Nawq nae jawr Yeqsur nawq-anr cawba mae, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae mae laer lawr. Ni, nawr janrnya mae. Yawqhar yawqha ghaq bif khof ngae tiqjawr lawr, ni-or nawr janrnya mae, ni-or nawr janrnya mae, you can do it, you can do it. Arsaq saqlaer ngae-aq, Miqyaer cawba naeq mirnae lawr, yawshawr saflar sheuqghae mirnae, artiv tiqtiv-anr geu janrnya ni, Miqyaer maeqnaeq laf-eu mae lawr. Teumirnae uqshoe aer-eu, uqcif jaqlaer laer ma lafkhoer tiqjeq maqsaq ni yawdav lef-eu nar-aq khaqdzer nga. Arjir heudeuq, arjir heudeuq nar, uqjeq jeq uqtaev taev uqyaer yaer arnavni jaqlaer bawqbawr yaer lof khawf ni, aqyawf khoerpav gawq jawrduq aqyawf-euq jawrduq lekeuv ni, aqyawf aqdanr teu awqpyaeq taq-awr nae yawganr le nga. Iqnan aqdui-aq aermawf-eu jeq aqyuif nyir deuq, aqdui-aq daefzir lafkhoer lawq, aqjeq keuvle teurle lawr khawf ni, nawr yawciq tsanr taef maqyawf ni, Miqyaer ghae-aer maeqhu paw canr davle-awq laer, 2025 khof lafkhoer khawf ni, nawr coeqtoeq cawqdav aqnymr yamawr lof khawf ni, maeqhu paw Miqyaer-anr jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer nae maeqhu paw canr davle-awq laer, aqyuif nyir deuq lof ghaq bifmawf mya lawq. Nar, jeqzaq heu nyiq jeq tiqjeq nar, kangaroo nar beu taqdawq nae ngaq-anr maqaer nya nya lawq. Kangaroo nga heumawr nar, uqma lafkhoer aqyawf yaqdawv-anr taq nae canmae lawr jeqzaq heudeuq. Nar, jeqzaq heudeuq nar, aqyawf ha daefzir-eu nar-anr paw ciqpyawr nae cankhof laer maqjav nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf ha dawqmiq heu lawq ghanrcaevni haeq laer daeqtaeq taq lof dur nga. Nar aqyawf ha daefle ngae nae lawr, nar-anr paw cankhof mya maeqhu paw taef can-eu. Aermawf jeq-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer, nawr 2024 khof lafkhoer aqjox pyeuf yaf aqjox daef yaf manr taef-iq taqpar of khof ir-eu lawq. Maeqhu paw 2025 khof lafkhoer, Yeqsur hawtsov taq-awr, Miqyaer-anr jan-awr, Yeqsur jan-awr, yawshawr saflar-anr jan-awr ghoe-eu lafkhoer, maeqhu paw canr davle-awq laer, nar-anr paw maqof khof ir ni maeqhu paw canr davle-awq laer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae Pirlirpiv deuvma 4 deuv-aq 13 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoe-eu ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngar mrnya sharnya heu-aq, Yeqsur Kali baqdanae mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya de lawq. Teumirnae, haigar garkawv gawr ja mawf nya. Heu nar nganyaf maqya arlawq, saflar sanqpaq aqyawf jir hawr nganyaf maqya, puciq far le-eu. Nar gawqjawq gawqjawq yadav le ngae tiqjawr lawq, gawqjawq gawqjawq tsawrmyanr dov mae lawq, puciq far le-euq lawr. Narma ga-anr ir gar haw ir-eu laer, puciq far gawqjawq hmq-anr davler ma. Ngaqbur aqyawf, ngaqbur aqyawf gawqjawq dm hmq-anr davler jeq mr lawr yawf le mae lawq. Nar, saqlaq ma aer hawr nganyaf aqcawq dzaeq nan saq ma. Nar davler davler nar ngaq aqjeq nar arlo nuima khawf caertawq nanq-anr nuima khawf narlar lof dur. Nar ghaqdoer doer lar taq lawq, aqkuir awqni laer maqbaf dir cawr pyeuf lar. Maqpar candav coer mya, maqpar candav ma pir-a laer jawq of kar ma laer aer nga pir-a lawq. Haeq nawq nav aer-eu ngaq nae bali dav dzeur mae. Saqlaq arsanq-anr, saqlaq maqaer aqnyir deuq narli dav jawr nganyaf taer ba jawr-aq, tiqhaeq nar naq, saqhaeq haer lawr. Nar heugar candav lef ngae kaq-anr, arlawq, Miqyaer nae bimaeq-eu khoer ghaq bimawf-eu jeq khawf ngeur ma lawq. Gawqjawq khoer lawq 400 kilometer kaq nga. Puqtiqfar gawqjawq pavli dav keuv lawq lafov nae ba. Narle ler nar-eu teu, hawteu dui lar taq laer-aq, aqyuif nyir deuq ngaq lawq saqhaeq haer. Gawqjawq ghawqdav dav maqjawr mir laer lawq, danrtav daefle nga laer gawqjawq maqdav ghawqmyanr keuvlar-euq beu. Nar beudav ler-awr nae arciv tiqkhaeq le keuv nar, 200 kilometer larkeuv dzeur mae de-a. Jaq-aer gar nae laer 180 kilo candav le nar-aq, gawqjawq uqduq gar le keuv mae laer lawq. Aqdui laer, 200 kilo larkeuv dzeur nga. Jar 200 kilo parya le nga ngar siq laer lawq. Nar aqbur yaq nar beu, maer, neuq ma-ir, aqma uqdui doer mya laf aer lawq, aqyawf par taqpar yawkar par kawrlaeq kawrlaeq, aqma nawq maqnan caw tae laf ma aer lawq. Nar, gawqjawq khoer laftav paw dav keuvle nar, aqyawf view khoer yawmuiq-awr, ghaqdoer danlar mae laer siqnya-awr, heugar li dav keuvni gharduq gar ya can heu maqtaef nya aqyuif nyir deuq. Ghaqdoer doer lar, ghaq baq baq lar, nar-eu paw of khof-ir mawq nuinoeq jav lar, arlawq. Nar-aq, nuima khawf nar ghawqdoer ghawqdoer laer ghawqmya jeq lawq. Or, noeq lar mya. Nar, heugar Miqyaer dawq ngaeq-a lawq. 2025 khof lafkhoer, nawq nae daqtaq arpyar lekeuv ni gharduq noeq-eu. 2025 khof heu khof khof lanr luf lawr. Nawr ngar tiqpov-eu maqcan haw garma pyeuf nga lawq, aqyuif nyir deuq. Caw ngae tiqjawr, cawqtoeq cawqda jav lawr. Gawqjawq heu le nar beu, gawqjawq heu laer tiqdui maqngar daef-a lawq. Puqtiqpaq gawqjawq ni laer dawrcoe le maqnga laer yawghof yawloe laer ya ir mae. Nar cawqtoeq cawqda jav tiqpov nav laer, 200 kilo le, 200 kilo lekeuv nar beu daesar lo par pyeuf-a le. Nar gar tiq ghaq naqpar nar beu, jaqlaer jir shuq shuq baw mae le. Arni ni kawqpyur yaer. Nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq kawv tiqjeq yamawr nga teuv mya taq-a lawq. Kawqpyur yaer teuv mya, nawq ngar teuv mya tiqkawv lof-aer ngar khawf tiqkawv lof dur ma lawq teuv mya. Aerkhawf ni, khoer lafkhoer Miqyaer jawr mae laf nar jawr mae, aqyuif nyir deuq-a lawq. Gardzaq garkawv lafkhoer nae Miqyaer aqbyaerdzae nae nawq ngaq byaerdzae nae can Miqyaer maqnga-a lawq. Nar gawqjawq hmq-a lawq. Pardav cafle ma. Pardav cafle ngae tiqjawr-a lawq. Arsaq saq-ir ngae-aq lekeuv ma lawq. Ngar-aq laer noeq, arlawq laer Puqtiqpaq gawqjawq hmq-anr larkeuv-aer nar ghawqdoer yawf-awr maqpar dan-anr nya jeq mya laer noeq. Aerkhawf ni le dav keuv nar aqyuif nyir deuq arlawq. Jaqlaer taf laer tiqpov baw laf nar lawq. Arlawq jaqlaer nae baw laf ghae khoer aqyawf-eu yawcaef khoer yawcaef awqcaef jaqlaer khoer lawq. Smr cuir lawr, tiqpov-aer taf laer baw nar laer janr nae yawf-aer khoer-aq, ghaqdoer taf laer danlar nya aqyuif nyir deuq. Ghaqdoer taf laer danlar nae, arlawq lawq. Gawqjawq uqduq gar nymr-eu gar le dav keuv-anr nae lawq. Le dav keuv-anr nae haw nga tiqjawr, arlawq, fyur tsaqtsaq ni cav mae-aer lawq, Miqyaer nae baetaq. Nar, arsaq saq-ir ngae-aq le dav keuv ma laf nar le dav keuv, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer nae. Iqnan aermawf-eu jeq-a lawq, garkawv kawv nae aermawf-eu jeq heu, 2025 khof lafkhoer ngaq pyaq dawqdae gha gar nae ngaq-anr Miqyaer nae bimaeq naeqlaf-euq arlawq, ngaq-anr dzawgeuf-eu jeq. 2025 khof lafkhoer Miqyaer-or, aqjox-aer cawqtoeq cawqdav jav lawr khawf ni, nawq-euq arpyar lekeuv nyani nawr aqbur-anr sheuqghae mae laer jan ma. Ngar jan ma. Cawqtoeq cawqdav aqjox yamawr khawf ni, Miqyaer-anr jan lafkhoer nawqtaeq-anr nae le dav ma laer lawq. Arsaq saqpar saqsaef, arpyar lekeuv ni Miqyaer ngaq-anr sheuqkeuv mae laer ngar jan ma. Iqnan aqyuif nyir deuq-awq ni ghaq bifmawf nya. Aqtiqjawr maqle, Puqtiqpaq tiqjawr maqle keuv haw nae lekeuv haw laer ghaq bifmawf mya daef-a lawq. Ngar aqcawq myanr deuq nga laer tiqjawr maqle keuv haw mir lekeuv-euq ma. Lekeuv nae awq le ma nymr pov-aq, lekeuv nae awq ni ghawqmya jeq dzawgeuf ma. Nar heu, heu aqyawf vyur heu arnav car maqsiq-a lawq aqyuif nyir deuq. Narma gaq-anr ngae yaq-anr, narma dovlar ngae yaq-anr khawf ni-euq, heu narma tser car paq, uqshawq paw nar lawr. Nawr uqshawq paw le nar beu yawnav tur ya le nga lawr, arlawq narma dovlar ngae yaq-anr hawmawr mawf mirnae. Ngaq ha nar narma gaq-anr ngae yaq-anr ir-eu laer ir-euq beu naqli, naqli smr laf-ar nae, naqli oeq laf teuka nar candav le nar beu naqli ngaq laf kov laf arciv caev nar oeka ma lawr. Naqli ngaq laf arciv caev kov laf myanr ka oeka ma. Gar le dav ngaq naqli smr laf arciv caev le keuv nar gharnae le dav le-awr arlawq. Vyur yawcar mae lawr. Aerkhawfni garma teu-aq dawrcoeni ghae maqnga de, aqyuif nyir deuq yawqngof yawle-a mae. Nar beu oekar pawjawr-aq teu nar maqsaq arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui ghaq aqpyar daq-eu lof-aer lekeuv nyani Miqyaer sheuqkeuv naeqlaf mae lawq. Ngar tiqnan khof lafkhoer jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov-anr nae yawqha mr mawf-eu jeq, yawqha pyeuf mawf-eu jeq lawr, yawqha ya mawf-eu jeq, aqpyar daq-awr nae Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer guiqlanq shar nae kuirtof ciqdav le-awq, daef dav le-awq, 2025 khof lafkhoer leganr le-awq laer aqyuif nyir deuq heulof ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Aqyuif nyir deuq, nawr ngar jan nar, nawr ngaq daefzir lafkhoer maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav. Nuijan hmq lof taef nga. Teumirnae 2025 khof lafkhoer arsaq saq-aer dawq heulof ngaeq mawf mir-a, aqyuif nyir deuq nae arlawq. 2025 khof lafkhoer, 2025 khof lafkhoer arlawq, Miqyaer-anr jan-anr, Yeqsur-anr khawf jan-anr, Yawshawr Saflar-anr ghoe-eu lafkhoer candav le-awq laer aqyuif nyir deuq lof ghaq bimawf mir-a. Nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr ngar maqjan nya-eu tiqjeq maqjav. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer aer lawq. Haeq heu Miqyaer-eu dawq pyeuf-a. Yeqsur Kali-anr ghoe kar-eu, Yawshawr Saflar sheuqghae laer aqdui-aq jandae kar-eu, Miqyaer nae Miqyaer aqyawf khawf jan lor, ngaq khawf jan, Yeqsur Kali jan, Yawshawr Saflar aqyawf khawf jan-anr nae nawmaf jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq laer lawq. Teumirnae nawr ngar jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae kar-eu, 2025 khof lafkhoer arlawq, aqdui ha nuijan heu ghaq baq maqbaq ni zifdan ni nyaef cuf taq-awr nae, 2025 khof lafkhoer daef davle kar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf jeq khawf ni ngeur ma lawq. Teumirnae nymrcif aqyuif nyir deuq nae yamawr joe-eu guiqlanq huiq mya. Nymrcif ngaq nae gar ไลฟ์สด gar jawr-eu aqyuif nyir deuq khawf ni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma. Nuijan heu yawr-anr buibuiq baqbaq anrlar nya jir maqngeur nya-a lawq. Aqyuif nyir deuq nawr ngar noeq ya noeqcaev nya. Jan ma laer nar beu ya noeqcaev nae, noeqcaev nar-awr noeqcaev taef maqngeur, danqbae nae kuirtof ya ciq nga. Nuinoeq heu noeqpar shaw nar aqdui ha mrjeq sharkeuv-awq parlar nga. Ngar jan ma laer noeq shaw nar, aermawf-eu jeq-aq, nawr tiqjeq paq nargawr nar nargawr-eu, Miqyaer ngaq-anr lavtaq naeq dzeur mae laer nawr jan nar, Miqyaer ngaq-anr lavtaq naeq dzeur mae laer jan nar, nawq-euq mawrdo mrshawr ghawq nargawr nar tsawrhaq lof maqpar dur nga. Miqyaer ngaq-anr lavtaq naeq dzeur mirnae guiqlanq ma Miqyaer-anr laer nar, nawr noeq lar ngae nawr taq-aer taq jav mae. Haeq-eu gar aermawf-eu geuf ma aqyuif nyir deuq. Jan lafkhoer kuirtof ya ciqdov ghae nga. Kuirtof ciqdov awq mae-aq nar maqawq-a de. Yawawq taef mae laer maqaer lawq. Nawr ngar jan lafkhoer kuirtof ciqdov, ya noeqcaev-awr Miqyaer nae aryamq yur-awr, Miqyaer yaerbof yaerdawq keuv-awr, Miqyaer dawq aqnymr aertaq laer nawq ngaq nuima lafkhoer dawv-anr taq shaw nar, yaerbof yaerdawq khoer nae guirdeuv deuv. Aerkhawf ni nawr ngar yawqha ghaq-anr ghoe nae deuv maqngeur. Sanqpaq Yeqsur awqsoeq dawqcar bymr laer Yeqsur Kali ghaqler jir mae, nawr ngar-awq ghaqler, ghaqler jir-eu tsawrhaq pyeuf ma laer lawq. Jan lafkhoer kuirtof ciqdov-eu ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae nawr ghaqler nga. Aqsur ghaq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu baqdanae, aqsur ghaq sheuqghae mirnae, Yawshawr Saflar sheuqghae mirnae, aqsur ghaq dawq pyeuf-eu Miqyaer-eu dawq pyeuf mae. Arlawq aqyuif nyir deuq, teumirnae nymrcif yawqha navluf ghaq bifmawf mya. Nuijan tiqjeq paq garkawv nya-a, yatanqpuq-anr nae nuijan lafkhoer ghaq baq baq dov nar nuijan heu par of khof lar-awr Miqyaer lafkhoer yawfsiq lar-awq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Arlawq 2025 khof heu khof khof lanni Miqyaer sheuqghae lof-aer jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-eu aqyuif aqnyir Miqyaer lafkhoer maernmr ghoer cawqdeuq pyeufluf-ur laer nymrcif heulof-aer tiqkawv lof ghaq yuf-eu lafkhoer nymrcif lafkhoer arsaq saq ma. Arlawq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Iqnan nawq yaerbof yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Nawr jan nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav. သင်ယုံကြည်ရင် ယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ဖြစ်တယ်။ ဒါ ဘုရားစကား ဖြစ်တယ်။ ဘုရားစကား ဖြစ်တယ်။ ဘုရားစကား ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ယုံကြည်ပါ။ ယုံကြည်ရင် ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းပါ။ 2025 တစ်နှစ်ပတ်လုံး ဘုရားကို ယုံကြည်ရင်းနဲ့ ဘုရားကို ယုံကြည်ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ လိုချင်တဲ့ ကိုယ်ရောက်ချင်တဲ့ ပန်းတိုင်ကို အရောက်သွားပါ။ ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ မစခြင်း၊ ပို့ဆောင်ခြင်းမှာ ကျွန်မတို့ နာခံပြီးတော့မှ ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် လိုက်လျှောက်ဖို့ အယောက်စီတိုင်းကို ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။ Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq ma Miqyaer-or. Ngaqma daefzir lafkhoer nuijan heu jan lafkhoer kuirtof ciqdov ngae tiqjawr, caw te caw dar jav lof khawf ni, Miqyaer-or, nawr-aq sarjax zif-eu nae caw te caw dar ghae Miqyaer baq ngeur mirnae sarjax zif lafkhoer iqnan haeq aqbur ha 2025 khof lafkhoer khawf ni Miqyaer nawq gaqjeq ganr jan naeq-awr nae tiqghov khof lawr ni nawr sheuqghae mae laer jan ma. Jan lafkhoer kuirtof ciqdov puq-awr, kuirtof ciqdov-aer ngae tiqjawr khawf ni jan nuijan-eu yawshiq nya-awr nae, Miqyaer arsaq saq-aer ngae nawq nae laeqhmq taq arpyar keuvle keuv nya nawr sheuqghae mae laer jan ma. Yawshawr saflar-eu nawq ghaq ghoe ma, nawq lafjeuq sar ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq ma ni nawr gaq nae kakhof naeqlar-eu taq iqnan keuvni nawq gaq jeq nae garjan naeqlaf guiqlanq huiq ma. Haeqgar aqbur naeq-aer lar-ir gar jawr yawqghaq nar daefzir khawf ni tiqghaq paq tiqjeq paq garkawv yatanq puq nar-awq ni, haeq garkawv ghae ni nuinoeq-eu noeqpar-awr nae, Miqyaer-eu nawq-anr jan lafkhoer nuijan-eu yawshiq-awr nae, jan lafkhoer haeq narluf deuq nar taqler, jan lafkhoer shaq yatanq puq-eu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-eu de. Haeqgar nymrcif gar nae yanaq-awr nae yawqghaq gar-awq ni nawq baq-eu lafcawq ca oqkaq lof nae uqtaf nyiq sanq-awr nae danqbae nae tiqjawr jawrluf nawq lafkhoer nae ma, nawq baq-eu lafcawq ca oqkaq lof lafkhoer daef nya nae nawr jawr par sheuq naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Ghawqmya pov cawqtoeq cawqda javlar lof khawf ni Miqyaer lafkhoer zif-awq arlawr. Laqkhaq car, laqkhaq 2025 khof lafkhoer laqkhaq caer jeq taef yamawr mae laer dir maqaer nya arlawr. Aerkhawf ni cawqtoeq cawqda lafkhoer laqkhaq caer jeq deuq bi yur bi khoeq geuf maqngeur lawr. Miqyaer lafkhoer jan lafkhoer aqyuif nyir yawqha navluf-anr nuima maqsar jeq-anr nuima bi sarlar-awr, jan lafkhoer maeqhu paw candav le-awq laer nymrcif heulof ghaq bifmawf mir-a arlawr. Nymrcif gar ngaq naeq-aer jawrnaeq lar nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Aqkar jawr parmawr joer ma. Teumirnae nymrcif dawqcar uqshoe narhaq byoe tiqpov narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma. Teumirnae nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq javluf arlawr. Yawqghaq navluf uqcif yawmuiq de lawr, aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Miqyaer aqdui aqdui deuq deuq-eu mae, Miqyaer deuq lar-awr nae aqdui kawqlar le. Ngar nyiq nyaef maqpar byawq, nyaef nyaef tawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanqkaq bae tiqkawv nae, gargar caev tiqcaev, Miqyaer deuq lar-awr nae aqdui kawqlar le. Ngar nyiq nyaef maqpar byawq, nyaef nyaef tawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanqkaq bae tiqkawv nae, gargar caev tiqcaev, Miqyaer deuq lar-awr nae aqdui kawqgar le. Ngar nyiq nyaef maqpar byawq, nyaef nyaef tawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-aq kaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer deuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, yawqghaq navtsaq tsaq-aer kur ma. Miqyaer deuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, yawqghaq navtsaq tsaq-aer kur ma. Miqyaer deuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bidaq luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, yawqghaq navtsaq tsaq-aer kur ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-aq kaqmawr